Никам та манӑҫман. Чулхула облаҫӗнчи ҫак кунсенче шырав отрячӗсен слечӗ иртрӗ. Унта Атӑл тӑрӑхӗнчи федераци округӗнчен 14 команда хутшӑнчӗ. Чӑваш Ен чысне Память, Георгиевская лента тата Веда шырав отрячӗсен пӗрлештернӗ ушкӑнӗ хӳтӗлерӗ. Слета хастарсем Истомина ялӗнчи Гвардеец вӗренӳ центрне пухӑнчӗҫ. Виҫӗ кун хушшинче тӗрлӗ тӗрӗслев витӗр тухрӗҫ вӗсем. Ҫарпа истори тата шырав ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ викторина ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ, пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ пама топографи карттипе ӗҫлеме пӗлнине кӑтартрӗҫ. Ҫавӑн пекех шыравҫӑсем кӑҫалхи экспедици вӑхӑтӗнче тупнӑ япаласемпе паллаштарчӗҫ. Кашниех Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин хаяр кунӗсене аса илтерет. Раҫҫейри шыравҫӑсен юхӑмӗ 42 пин ытла ҫынна пӗрлештерсе тӑрать. Вӗсем паянхи ӑрушӑн кӑна мар, пулас несӗлсемшӗн пысӑк та пархатарлӑ ӗҫ тунине палӑртрӗҫ слетра. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх виҫҫӗмӗш вырӑна Самар облаҫӗ тухрӗ, иккӗмӗшне Пенза тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ ушкӑн йышӗнче пӗрремӗш вырӑна пирӗн республика отрячӗ тивӗҫрӗ. Унсӑр пуҫне слетра Раҫҫейри шырав юхӑмӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫине Евгений Шумилова чысларӗҫ. Вӑл шырав ӗҫне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн номинацире мала тухрӗ.